Si estás con hambre y poco presupuesto, aquí te dejo la solución. Se trata de las delicias de Doña Anita, una hueca tradicional del sector de la Floresta en Quito. Fui con hambre, así que con $5 me compré una empanada de verde, una de morocho, un tamal, un vegetariano que es este plato con hadas, choclo, melloco, queso y aguacate. Y también me alcanzó para una marrana que es como un bolón de maduro con queso y chicharrón, una delicia. Todo lo puedes acompañar con su delicioso ají, pero el toque secreto es la sal prieta. Si aún no conoces esta hueca, ¿qué esperas? Sígueme para ver más.